dostım bar esletedi balalıqtı. Bir dostım bar úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵındırdıń, saǵındırdıń balalıqtı. Bir dostım bar esletedi balalıqtı. Ey, bir dostım bar úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵındırdıń, saǵındırdıń balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdıń, saǵındırdıń balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdıń, saǵındırdıń balalıqtı. Bir dostım bar alıslardan kele almay júr. Bir dostım bar elge sálem bere almay júr. Hár bir insan tuwǵan jerin saǵınadı. Tuwısqannan bir xabarın ala almay júr. Bir dostım bar alıslardan kele almay júr. Hey, bir dostım bar elge sálem bere almay júr. Hár bir insan tuwǵan jerin saǵınadı. Tuwısqannan bir xabarın ala almay júr. Hey, dostım, dostım, saǵındırdıń, saǵındırdıń balalıqtı. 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 Yoshligimga qaytgim keladi, yoshligimga qaytgim keladi, yoshligimga qaytgim keladi, sog'inganim aytgim keladi. Ey, voh! Bolalikka chipta sotinglar, qaytayin men bolaligimga. Do'stlarimga salom aytinglar, mendek bo'lib sog'ingan bormi? Hey, bolalikka chipta sotinglar, qaytayin men bolaligimga. Do'stlarimga salom aytinglar, mendek bo'lib sog'ingan bormi? Assalawma áleykum, oqıwshılar! Wa áleykum assalam! Búgingi 20 jıllıq keshemizdi baslaymız. Qáne, márhamat, barlıǵıńız ishke. Qaytgim keladi, sog'inganim aytgim keladi. Yoshligimga qaytgim keladi, yoshligimga qaytgim keladi, yoshligimga qaytgim keladi. Xotiralar bag'rim tiladi. Ey, voh! jetip atırǵan yubileyli jaslar. Búgin, minekey, Alla nesip etip, usınday kúnge jetip, minekey, ustazları menen, qala berdi, ózleriniń dosları menen birgelikte quwanısıp atırǵan, minekey, usı Kókóz biyler atındaǵı nomeri 13-sanlı mektepti 2006-jılı tabıslı tamamlap, aradan 20 jıl waqıt ótip, usınday, minekey, doslardıń diydarına, qala berdi, ustazlar menen birgelikte ushırasayıq dep kelip otırǵan búgingi yubilyarlardıń quwanıshlı keshesine xosh kelipsiz dep qalamız. Al, endi, ázizler, minekey, suw saǵasız bolmaydı deydi, el aǵasız bolmaydı deydi. Sol demekshi, búgin, minekey, búgingi bayramdı baslap beriw ushın, qala berdi, búgingi yubilyarlarǵa jaqsı tileklerin bildiriw ushın sol zamanda mektep direktorı bolǵan aǵa direktor aǵamız Ońǵar aǵamız, Seydimbetov aǵamızdan bir jaqsı tileklerin qabıl alsaq, aǵamızǵa degen shıraylı qol shapalaqlar. Assalawma áleykum, húrmetli mına sebepshi bolıp atqan jaslar, mine, búgin 20 jıllıq berekemiz belgilep atqan ekensiz, 20 jıldan ushırasıp, oń bolsın. Basıńız aman, bawırıńız pútin bolıp, mine, endi kórińiz, hámmeńiz xojalıq bolıp, ata-ana bolasız, ata-analarıńızdıń bir isenimin aqlap, solardıń xızmetin islep, úlken shańaraq kóterip atırsız. Bunday úlken shańaraqlarıńızǵa amanlıq, awızbirshilik, ata-analarıńız sizlerdiń aldıńızda aman, ózlerińiz ata-anańızdıń aldında aman, perzentlerińizge bir orınlı tárbiya berip, olardan bir jámiyette orın tabatın úlken ózlerińizdey azamat qılıp shıǵarıwıńızǵa Quday tileklespiz. Mine, 20 jıl, 2006-jıl pitkergen bolsańız, mine, hámmeńiz turmıstıń bir táshwishleri menen, hár qaysısı hár jaqta júrseńiz, mine, awızbirshilik penen nársede ańsatlıq penen bolmaydı. Soǵan, minekey, awızbirshilik kirip, usınday qılıp baslap atırǵan, mine, hámmeńizge raxmet, sıylap shaqırǵanıńızǵa, mektepke kelip, mine, ustazlar menen ushırasıp, keshe, mine, ótkenlerge sadaqa berip, hámme olardıń bári sadaqańızdan bular qabıl bola bersin. Endi alda ushırasıw keshte nelerińiz bar, hámmesi oń bolayıq. Amanlıq, awızbirshilik penen jaqsı abıraylı qılıp daǵıtıp, sol jaqsı niyette, oyın-kúlkide endi mine aldılarıńızdıń ertelew turmıs qurǵanlarıńızdıń, shańaraq qurǵanlarıńızdıń, ul-qızlarıńızdan er jetip, aldı student bolǵanlar bar shıǵar. Bolmasa, shamalasqan shıǵar. Endi solardıń Qudayım perzentlerińizdiń toyında, perzentlerińizdi úylendirgen, uzatqan toylarıńızda Qudayım sol bas-qas bolıp, bawırıńız pútin, sol qatarıńız joymay, amanlıqta, jaqsı niyette ushırasıp júre beriń. Soǵan tileklespiz. Raxmet. Dúnya keńligindey keńligińiz bar, erlerdi er jetkizgen erligińiz bar. Niyetińiz jaqsı, tilegińiz bar, ustazlardıń aǵlasısız, ustazlar deymiz. Minekey, ustazlarımız bizlerdiń birinshi ata-anamız, ózlerimizdiń ata-anamız bolsa, ustazlarımız ekinshi ata-anamız boladı, tárbiya beredi. Sol ushın, minekey, biziń Ońǵar aǵamızdıń izin basıp kiyatırǵan izbasarı, házirgi zamanda, minekey, mektebimizdiń aǵla direktor apamız Fatima apamız Bayjanovadan sizlerge degen jaqsı tileklerin qabıl alamız. Assalawma áleykum. Búgingi mektebimizdiń miymanları, húrmetli ustazlarımız, qımbatlı oqıwshılarımız, minekey, 20 jıllıq ushırasıw keshe shólkemlestirip atırǵan ekensiz. Usı 20 jılıńız oń bolsın, qutlı bolsın. Sol mektebimizge, ana mektebimizge barıp kóreyik, doslarımızdıń diydarlasayıq, doslar menen, ustazlarǵa sálem bereyik dep bir jaqsı niyetli isler baslaǵan ekensiz, Qudayım sol oń bolsın bári. Búgingi ushırasıwlarımız da oń bolsın. 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarda da sol baslarıńız aman, bawır pútin, sol juplarıńız jazılmay, sóytip bayramlap júre beriw nesip etsin. Ózlerińizge densawlıq, ul-qızlarıńızdıń, ósirip otırǵan ul-qızlarıńızdıń qızıqların teń kórip, sol úlken mine shańaraq bolıp atırıpsız, mektepti keshe pitkergen, mine, kóz aldımızda turıptı, pitkerip ketken waqıtlarıńız da, sóytip qádem basıp kelgenlerińiz, oqıwshı bolıp partada otırǵanlarıńız, kóp nárselerdi kórip, sizlerdi kórip, bizlerdiń de yadımızǵa túsip atırıptı, ustazlar yadımızǵa túsip atırıptı. Sol jaqsı bolıp júre bergeysiz, qay jerde bolsańız da aman bolıń. Sol báribir bizlerdiń oqıwshılarımız bolıp qalasız, mekteptiń oqıwshılarımız dep aytamız. Báribir jańaǵı qolda ósken bala báribir oqıwshı bolıp qala beredi bizler ushın. Júzlerińizden kúlki ketpesin. Sol búgingi bayramlarıńızdı ashıq dep járiyalayman. Keshegi bolǵan nelerińizde, eslep bergen sadaqalarıńız da qabıl bolsın. Endigi bolatuǵın ne, bayramlarıńız da jaqsı ótsin hámmeńizge. Jáne bir márte minnetdarshılıq bildiremen. Bayramdı ashıq dep járiyalayman. Raxmet. Búlbil sayrar baǵda gúlleri menen, dúnya shıraylıdur elleri menen. Ustaz sulıw bolar shákirti menen, ustazlardıń aǵlasısız ustazlar deydi. Endi jańa ǵana aytqanımızday, minekey, birinshi ata-anamız ózlerimizdiń ata-anamız bolsa, ekinshi ata-anamız biziń qollarımızǵa, minekey, aq qaǵazdı uslatıp, sol aq qaǵazdıń qasına qálem uslatıp, sol aq qaǵazdı boyatıp, usınday, minekey, arańızda ne bir maman kásip iyeleri bar, solardı sol dárejege keliwine bir ózleriniń úlesin qosqan biziń klass basshımız bar edi, minekey, klass basshımız Serekeeva Jumagúl apamızdan jaqsı tileklerin qabıl alsın. Assalawma áleykum, ustazlar, ádiwli oqıwshılar. Mine, búgingi kúni sizler mektepti pitirip ketkenińizge 20 jıl bolǵan eken. 20 jıllıǵıńızdı belgilep, merekeli etip, mine, mektepke kelip atırsızlar. Bunıń ushın raxmet. Oqıǵan mektebińizdi, bilim bergen ustazlarıńızdı yadqa alıp hám qatar-qurlarıńızdı saǵınısh penen kórip atırsızlar, bári de oń bolsın. Barlıq waqtında baslarıńız aman bolsın, bawırlarıńız pútin bolsın. Qudayım shańaraqlarıńızda aman bolıp, ata-analarıńızdıń aldında aman júrgeysizler, perzentlerińizdi kamalǵa keltirgeysizler. Endigi aldaǵı waqıttaǵı barlıq jaqsı kúnlerińizde de birge sol dos, tatıw bolıp qatnasıp júre bergeysizler. Merekelerińiz oń bolsın, jaqsı atqarıp shıǵıń. Qayaqta júrseńler de, barlıq waqtında aman bolıń. Jaqsı degen atlarıńız shıqsa, bizler quwanıp júremiz. Qudayım, jaman degen atlarıńız shıqpaǵay, sizler menen bizler maqtanıp júre bergeymiz. Bayramlarıńız qutlı bolsın jáne bir mártebe. Raxmet. Jáne de, minekey, mektebimizdiń aǵa ustazlarınan, nuranıy ustazlarımızdan, jas úlkenlerimizden jaqsı tilekler bolsa, yubilyarlarǵa degen qabıl alamız, marhamat. Balalarım, assalawma áleykum, jáne bir sálem bereyik. Bala bolsańızlar da shaqırıp, mektepke kelip atqan ekensizler, bayramlarıńız qutlı bolsın. Endi bunıń bir aytatın jeri, bul awızbirshiligińiz jaqsı eken, sıylasıǵıńız jaqsı eken, bárińiz jıynalısıp, usınday bir muǵallimlerdi bir belgilep, netip atqan ekensiz, bári oń bolsın. Ósirip atqan balalarıńızdıń, qızlarıńızdıń qızıqların kóriń, quwanıshların kóriń, hesh waqıtta bir yamanlıq kórmeysizler, oynap kúlip, sol usınday ushırasıp júre bergeysizler. Jáne de ustaz aǵalarımızdan jaqsı tileklerin qabıl alamız. Assalawma áleykum, yubiley qatnasıwshıları, ustazlar. Mine, 20 jıllıq merekelep atırmız. Birinshi sol merekelerimiz oń bolsın. Qudayım sol 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq hámmesin sol juplardıń jazınday birge kóriw nesip etkey. Sol kórsek, usınday jaqsı kúnde, quwanıshta kórip hámmege nesip etsin. Sol qızlarımızdıń qızıǵın, balalarımızdıń qızıǵın, endi qatnasatuǵın sol waqtımız dep atır. Sol juplardıń jazınday birge kóre beriń. Sol mına 20 jılıńız jáne bir márte oń bolsın. Jaqsılap ótkeriw nesip etsin. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler, ustazlar, qádirli, men ushın qádirli, ardaqlı bolǵan oqıwshılarım. Sizlerdi kórip turǵannan quwanıshlıman. Bárińiz kóz aldımızǵa kelip atırsız, ımızıqlarıńız, ımızıqlı erkeliklerińizdiń bárińizdi kórip atırmız. Qaysısı shoq, qaysısı sál tártipsizlep qalǵanlarıńız bárińiz kóz aldıma kelip atır. Báribir aradan zımırap ótken 20 jıl, 20 jıldan keyin nele boladı eken, báribir oqıwshılardı saǵınasań. Quwanıshlıman sizlerdi kórip turǵanıma. Búgingi kúnde hámmeńiz ózińizdiń kásibińizdi tawıp alıp, mamanıńız bolıp, úlken shańaraq qurıp atırsız, úlken jollarǵa óz aldına úy qurıp, xojalıq bolıp ketip atırsız. Hámme jumıslarıńızda, xojalıqlarıńızda úlken tabıs, úlken áwmet tileymen. Hárdayım júzińizde kúlki jarqırap júriwin tileymen. Mına ustazlarıńızdı bir sıylap kelip kórip atırsız. Bunnan keyingi 40 jıllıq merekelerińizde de keliw, sizler menen kórisiw, diydar kórisiw buyırsın. Hámmeńizge áwmet tileymen. Óz gezeginde búgingi yubilyarlarǵa degen jaqsı tilekler hesh kimde kewlinde júreginde qalıp qoymasın, dilinde qalıp qoymasın. Sol qatarda mına apalarımızdan da bir jaqsı tilekleri bolsa, qabıl alayıq. Qımbatlı yubilyarlar, yubilyar deymiz ǵoy solar, bular 20 jıl júrekleri sháwkildesip, birinshi mártebe ushırasıp atqasın, solay bolıp turadı. Sol búgingi, minekey, bárińizdiń bas qosıp, 20 jıllıq belgilep atırsız. Jańaǵı ne deydi? Esirip bolmay, eri bolmas deydi ǵoy. Jańa aytıp atır ǵoy birewler, kim, Aybek Glazov aytıp atır ǵoy, shetinen tentek edi bári, endi áwenedey adam bolıp tur dedi. Minekey, bári usı mına kiyeli deymiz ǵoy, bir sharapatlı mekteptiń nesi, ne? Mektepte dım jaqsı pitirip kettińiz, minekey, ómirge jollama aldıńız, sol jerde hár kim hár túrli kásiptiń iyeleri boldıńız. Bári usı birinshi qay waqıtta da usı umıtpaysız ǵoy ustazlardıń miyneti dep, ne? Jańa bir ustaz aytıp ketken eken, men dúnyaǵa eki mártebe kelgenimde de ustazlıq degennen hesh jalıqpay, qaytadan kelsem men usı ustazlıq degen kásipti iyelegen bolar edim dep, ne? Men de sonday, minekey, sizlerdey shákirtlerdiń húrmetine bólengenim ushın ustaz bolıp ótkenime, házir endi húrmetli dem alıstamız ǵoy, 10 jıl boladı, minekey, 11 jılǵa qarap baratır ustaz bolıp, húrmetli dem alısqa shıqqanımızǵa. Mine, usınday sizlerdey shákirtlerdiń húrmetine bólengenimizge, usınday shaqırıp, muǵallim dep shaqırǵanına bir jasarıp qalıp, qattı quwanıshlımız. Qudayım, mine, yubileylerińiz, 20 jıllıǵıńız oń bolsın. Birinshi bul baslaması. Endi Quday qálese, usı awızbirshilik penen demde 10 jıl ótip, 30 jıllıq belgilenedi, 40 jıllıq, 50 jıllıq, 50 jıllıqtı belgilegen waqıtta kúlesizler ózlerińizge ózlerińiz. Ay, bul bizlerge de 50 jıl bolıp qaldı pa dep. Sol kúnlerge tezirek jetip, baslarıńız aman, bawırlarıńız pútin, mına ósirip atqan ul-qızlarıńızdı juplarıńız benen birge tárbiyalay beriwińizge tilekleslik bildiremen. Jáne bir márte toylarıńız toyǵa ulassın, bayramlarıńız qutlı bolsın degim keledi. Raxmet. Jáne de apalar, tileklerińiz bolsa. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, oqıwshılar. Búgingi 20 jıllıq kesheńiz oń bolsın, baslap atırǵan Qudayım. Barlıq waqıtta awızbirshiligińiz benen, densawlıqlarıńız benen ushırasıp júre bergeysiz. Mine, mektepti eslep, ustazlardı eslep, shaqırıp, ushırasıw ótkerip atırsız. Keleshek 30 jıllıq, 40 jıllıq ushırasıwlar hám nesip etsin. Aq jol sizlerge. Qanatlarıńızǵa sawlıq, densawlıq bersin. Jıylanıp kelip atırsızlar awızbirshilik penen. Dayım, mına 20 jıllıqlarıńız oń bolsın, dayım izi dawamlı bolsın. Mine, hámmeńiz hám xojalıqlı, úyli, jaylı, perzentli bolıp atırsızlar. Mine, demde 20 jıl, erteń 30 jıl, 40 jıl, 50 jıllıq merekelerińizdi kóriw nesip etsin sizlerge. Dayım. Sol, endi jańa neńizdiń baslanıp atqan waqtı, Quday qálese, demde qızıńız er jetedi, ulıńız er jetedi, mına oqıwǵa kiredi. Solardı uzatıw, solardıń toyın kóriw, mine, bárińiz jup bolıp júriw nesip etsin sizlerge. Qudayım oń bolsın. Endi Quday qálese, keshte de baslanatın merekeńiz hám oń bolsın, Qudayım sawlatı, abırayı menen. Mına keshegi sadaqalarıńız hám qabıl bolsın. Al, taǵı bir mártebe oń bolsın, baxıtlı bolıń, baxıtlı bolıń, ırısqı-nesiybeli bolıń, usı muǵallimlerdi sıylap, Qudayım sizlerdi Quday sıylaǵay. Minekey, húrmetli qızlar, jigitler, mına 20 jıllıq ushırasıwlarıńız oń bolsın, qutlı bolsın, Qudayım denlerińiz saw bolıp, juplarıńız jazılmay, dawamlı bolsın, 30 jıllıq, 40 jıllıqlarda birge kórisiw nesip etsin. Bizlerge de sol sizlerdiń sol kúlip oynap júrgen kúnlerińizdi kóriw nesip etsin. Mine, shaqırıp atırsız, raxmet itibarlar ushın. Sonıń ushın oń bolsın hámmesi. Mına búgingi kesheńiz Qudayım oń bolsın. Mına denlerińiz saw bolǵay, nesiybelerińiz mol bolǵay, ómirińiz uzaq bolǵay. Mına muǵallimlerdi eslep kelip atırsız, Qudayım sizlerge de Quday sıylasın, sizler de húrmette, izzette júre bergeysizler. Mártebelerińiz budan hám beter biyik bolsın. Assalawma áleykum, ustazlar hám qádirli oqıwshılarımız. Búgingi berip atqan ushırasıw kesheńiz oń bolsın, qutlı bolsın, dawamlı bolsın. Mına ustazlarımızǵa zor densawlıq tileymen. Qudayım, usınday oqıwshılarımız hár jılı kelip, ushırasıw ótkizgende basımız aman, bawırımız pútin bolıp qatnasıw hár birimizge nesip etsin. Usı mına jerde otırǵan oqıwshılarımızǵa, shańaraǵıńızǵa amanlıq, bereket, Qudayım perzentlerińizdiń qızıqların hámmemiz birgelikte kórip, quwanıshların kóriw nesip ete bersin. Tek ǵana jaqsı kúnlerde, toylarda ushırasqaysız. Qudayım, usı keshegi bergen sadaqańız qabıl bolsın, keshtegi beretin ushırasıw toyıńız oń bolsın. Balalar, oqıwshılarımızǵa bári de 20 jıllıq keshemiz oń bolsın. Sizlerge bekkem densawlıq, shańaraqlarıńızda amanlıq, mına ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń baxıtlı kúnlerin kórip, jubaylarıńız benen birge júre beriń. Mına kelgen ustazlarımızǵa da raxmet. Sizlerge de densawlıq, tabıslar tileymen. Oń bolsın, densawlıqlarıńız bekkem bolsın, aldıńızda jası úlken ustazlarıńız aman bolsın. Hámme waqıt mektepke kelseńiz, jaqsı kúnge, quwanıshqa kelip ketip júre beriń. Basıńız aman, bawırıńız pútin, jaqsı kúnde ustazlarıńız benen ushırasıw nesip ete bersin hámmeńizge. Keshtegi berip atqan toylarıńız hám oń bolsın, keshegi bergen sadaqalarıńız hám qabıl bolsın. Kúlip oynap júre bergeysiz, Qudayım. Raxmet. Endi mına ustazlarımız, ata-analarımız biziń yubilyarlarǵa degen jaqsı bir kewlindegi tileklerin aytqan bolsa, endi usı kúnge deyin kamalǵa keltirgen, ózleriniń usınday minekey maman kásip iyesi bolıwına úleslerin qosqan ustazlarǵa, mına ata-analarımızǵa degen jaqsı tilekleri bolsa, yubilyarlardan da bir jaqsı tileklerin qabıl alayıq, ya? Assalawma áleykum, áweliyarlar, húrmetli ustazlarımız, bizlerge bilim bergen, tárbiya bergen ata-anamızdan keyingi hám húrmetli de qımbatlı doslarım, birge oqıǵan. Hámmeńizdi búgingi 20 jıllıq yubiley merekemiz benen qutlıqlayman. Hámmeńiz aldımızda aman bolıń, hámiyshe jası úlken bolıp, basımızǵa bas bolıń. Doslarım, hámmeńiz tórt kóz túwel, jaqsı kún, jaqsı nelerde ushırasayıq. Assalawma áleykum, áweliyarlar. Mine, búgingi 20 jıllıq keshemizge qımbatlı waqıtlarıńızdı bólip kelgeni ushın áweliyarlar raxmet. Ne deymiz, odan keyin de birinshi qolıńızǵa aq qaǵazdı, ruchkanı ustatqan Serekova Jumagúl muǵallimimizge alǵısımız sheksiz. Balalar, qızlarımızdıń atınan ne deymiz, demde bir 20 jıl bolıp tur, mine, búgingi ushırasıw keshemizde kesheden beri jigitlerdi, qızlardı kórip, jetiskenliklerin kórip, esitip, quwanıp atırmız. Hámmeńizge oń bolsın. Ne deymiz, amanlıq, densawlıqta kóriseyik. Jáne bir márte raxmet, ustazlar. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, húrmetli klasslaslar. Mine, mektep pitirgenimizge de bir 20 jıl bolıptı. Mına 20 jıl sodan paydalanıp, búgin mine ustazlarımız benen sálem berip, usılardıń bilimin alıp, sol usılardıń mına elge, ózlerimizdiń kásibimizdi iyelewge ózleriniń úlesin qosqan ustazlarımızǵa raxmet aytamız. Búgingi mına keshemizge kelip otırǵanıńızǵa taǵı bir márte raxmet, waqıtlarıńızdı bólip. Ne deymiz, hámmeńizge búgingi 20 jıllıqlar oń bolsın sol. Raxmet, ustazlar. Assalawma áleykum, ustazlar hám doslarım. Búgingi 20 jıl hámmege oń bolsın. Serekova Jumagúl apamızǵa raxmet, A háripin úyretken. Basqa muǵallimimizge de, hámmege raxmet. Búgingi nemiz, 20 jılıǵımız oń bolsın hámmege. Jıllarıńız sheklenbesin, bere bergeysiz 40, 50 hámmesin. Endi bir azmaz, bir azmaz sawǵalarımız bar edi, ruxsat etseńiz, bir tapsırıwǵa. Eń birinshi áwelem bar, mektep direktorı Omar aǵadan baslasaq, ruxsat bersek. Azmaz bolsa da kóp tiyip qoydı. Sol úlken qalpaq kiyetin bilip shash saldırıp ketken ǵoy. Bir, eki, úsh. Bir, eki, úsh. Bir. Jáne de dawam etemiz. Mına sawǵa sálem tapsırıwda mına ustazlarǵa degen sawǵa sálemlerin qabıllamız, ya. Bir qol shapalaq bolsın. Jáne mına 9 jıl oqıp tálim alǵan jerimizge bir az-maz podarkamiz bar edi. Klasslas doslar, oylasqan halda mına keleshegimiz bolǵan jaslarımız, oqıwshı jaslarımız erteń oqıwlarǵa kelgen gezde qıstıń kúni bir ıssı jılamsha suw ishsin dep, qala berdi, ıssı gezleri salqın suw ishsin dep mınanday kulerler alıp kelgen eken. Qalǵan minekey ustazlarımızǵa, apalarımızǵa da ózlerimizdiń bir jaqsı tayarlaǵan sawǵa sálemlerimiz bar, olardı da tapsıra beremiz. Raxmet, aǵa. Endi mına ustazlar, mına sawǵa sálemi bir arzımas bolıwı múmkin, biraq áytewir bir jaqsı mazmunlı qılıp qabıl alǵaysızlar. Sebebi aytadı ǵoy, ustaz deydi, mısalı, bir kún tálim bergen ustazǵa 40 jıl tázim deydi ǵoy. Sonıń ushın sizlerdiń bir oqıǵan, miynet etken kúnlerińizdiń bir kishkene ǵana bólshegi. Sonıń ushın bir minnetdarshılıq bildirip atırıppız. Sizlerge mıń alǵıslar tileymiz. Usı yubilyarlardıń, qala berdi, keleshektegi balalardıń aldında da, shańaraqlarıńızdıń aldında da mártebeli bir aman-saw júre bergeysiz. Endi bir estelik bolsın, búgingi kúnnen umıtılmas, súwretke túsip alamız. Onnan soń, minekey, ustazlar menen birgelikte klasslarǵa barıp, burınǵı ótken zamanda, mısalı, ótken zamanda bolǵanda, mektepte oqıǵandaǵı dáwirlerdi az-maz eslep ótemiz. 20 jıl burınǵıday. Keliń, bir estelikke súwretke túsip alayıq. Ushın raxmet. Qudayım barlı waqıtta baslarıńız aman bolǵay, bawırlarıńız pútin bolǵay. Qudayım sol qosılǵanlarıńız penen qosa aǵarıp, birge oqıǵan doslarıńız penen birge jaqsı kúnlerińizde, ullardıń, qızlardıń oqıwǵa kirgenlerinde, shańaraq bolǵan waqıtlarında sol oynap, kúlip qatnasa bergeysizler. Mine, búgingi neńiz birinshi baslap atqan baslaması, Quda qálese, endigi jaǵında barlı waqtında sol awızbirshilik penen qatnasıp, sıylasıq penen oynap, kúlip júre bergeysizler. Mına búgingi merekelerińiz oń bolsın. Muǵallimlerdiń atınan hámmeńizge raxmet. Qudayım merekelerińizdi jaqsı atqarıp shıqqaysızlar. Sizlerge de raxmet. oqıw qurallarıńızdıń barlıǵı bar ma? Al, búgin klassta kim o náwbetshi? Kim joq? Búgin sabaqta kim joq? Seydullaev bar ǵoy. Seydullaev. Kúlmey aytsańız da, birinshi klassta otırǵan edi. Syomka bolıp atır, ey. Seydullaev, Aralbay joq. Raysa. Raysa. Óteniyazova Raysa joq. Ótegen. Qayırova Rayım joq. Berdiyeva. Yaqshı, otıra ǵoy. Búgin ne oqıwshılardıń kóbisi qalıp qalǵan? Ne boldı eken? Qáne, kim biledi, sebepleri bar ma eken? Seydullaev Aralbay awırıp qalıptı tisi. Há, awırıp atır eken. Al, qızlarımızdan Tayırgúl, Tayırgúl. Á? Óteniyazova Raysanıń bası awırıp qalıptı. Yaqshı, onda boladı. Yaqshı. Keshegi sabaqta bizler oqıw sabaǵınan jańıltpash yamasa jumbaqlar aytıwdı tapsırǵan edik, yadlap keliwdi. Qáne, qaysıńız qanday jumbaq bilesiz? Biz, biz, biz edik. Yaqshı. Yaqshı, jumbaqtı bilmeysizler. Onda jumbaq umıtıp qalǵansızlar. Baslawısh klassta oqıǵan jumbaqlarıńızdı umıtıp qalǵansızlar. Usı jerde jáne bir nárse, bizler kimdi umıttıq? Rábiyanı umıttıq. Awa, dostımız, birge oqıǵan klaslasımız. Mine, sol qızdı azǵantay eslep, orınlarımızdan turayıq. Jaqsı qız edi, ya? Sabaqlarınan da jaqsı oqıytuǵın edi. Tártipli, intizamlı qız edi. Jayı jánnette bolsın, onıń aldınan jarılqasın, ruwxları shad bolǵay. Balalar haqqında ótemiz. Mine, sizler házir mektepti pitirgenińizge 20 jıl boldı. Aldıńızda ata-anańız bar. Ózlerińiz saw-salamatsızlar. Tárbiyalap atırǵan perzentlerińiz bar. Endi sizlerdiń sol balalarǵa aqıl-násiyat úyretetuǵın waqtıńız boldı. Ata-babalarımızdan kiyatırǵan ádebiyattıń awızeki dóretpesi naqıl-maqallar. Biz sol naqıllardı aytıw arqalı balalardı tárbiyalawımız kerek, balalarımızǵa tárbiya beriwimiz kerek. Ózlerimiz hám sol naqıllarǵa ráwiya qılıwımız kerek. Sol naqıllar arqalı ata-analarımızdı húrmet etiwimiz kerek. Jumbaqtı bilmegen bala naqıldı da bilmeytin shıǵar, ya? Naqıl biledi, onı da jaqsı. Qáne, ayt, kimler? Atańa ne qılsań, aldıńa sol keledi. Durıs, durıs naqıl, júdá durıs naqıl. Sonıń maǵanasın shaǵıp kórdińiz be? Mine, sizler ata-analarıńızǵa, ya, ata-analarıńızǵa qanday kúydirgen bolsańız, házirgi kúnleri sizlerdiń perzentlerińiz hám sonday kúydirip atır. Mine, sol naqıllarǵa ráwiya qılıp, balalarımızdı tárbiyalawımız kerek. Jáne kim qanday naqıl biledi? Kárimbay ayt. Qaynamaǵannıń qısta qazanı qaynamas. Durıs aytadı. Jazda miynet etpegen adam ıssıda. Durıs. Yaqshı, boladı. Endi qalǵan jaqlarında. Meniń mına jazıp kelgen nelerim bar. Mápilep oqı birinshi naqıldı, qızım meniń jazǵan. Qızıqqa keldiń, nırqqa keldiń. Qırıqqa keldiń, nırqqa keldiń. Qırıqqa keldiń, nırqqa keldiń. Nırqqa keldiń deydi. Mine, sizler endi otıra beriń. 3-4 jıldan keyin 40-qa kelesizler. Solay ma? 40-qa keldi degen sóz nırqqa keldi. Nırqqa keldi degen ne zat? Ne zat nırqqa keldi? Aqıl toqtadı degen. Á? Aqıl toqtadı, durıs. Jigitlerimiz jigitshilikti, iytshilikti qoyıw kerek. Qızlarımız wa-ha-ha-ha-hanı qoyıw kerek. Shańaraqqa qaraw kerek. Ata-ananı húrmet etiw kerek. Perzentti tárbiyalaw kerek. Endi sen ózińdi uslap, perzentińe úlgi kórsetetuǵın, ata-anańa húrmet kórsetetuǵın, qatar-qurbıńa izzet kórsetetuǵın dárejege jetkerip, ózlerińizdi sol dárejede uslawıńız kerek. Áne, nırqqa keldi degen sóz sol. Ekinshini, Tóresh, oqı. Dáwlettiń bası perzent. Mine, sizler endi dáwlet jıynap atırsızlar. Kesh qalasız. Eger házirshe júre berseńiz, kesh qalasızlar. Ananıń kewli balada, balanıń kewli dalada. Dalada. Ananıń kewli balada, balanıń kewli dalada. Mine, ata-analarıńız bar. Ele olar ushın sizler balasız. Balasız. Sizlerdi oylaydı. Qayaqqa ketseńiz hám, qayda júrseńiz hám, balam qayda júr eken, qashan keledi eken, dep oylaydı. Al sizler she? Úyde ata-anam uyqısız qarap otır. Meni uwayımlap otır. Oylaysız ba? Yaq. Yaq, oylaysız ba? Tez qaytıwǵa háreket etesiz be, otırıspadan? Yaq. Gáptiń tuwrısı. Yaq, otırıspaǵa kirdiń be, umıtıp keteseń. Sonıń ushın analarımızdıń, atalarımızdıń kewillerine qarań. Gúlnaz, oqı. Perzenttiń kóz qarashıǵı. Perzent. Perzenttiń kóz qarashıǵı. Perzenttiń kóz qarashıǵı. Áne, perzentlerińiz, ózińizdiń kózińizdi qanday saqlasańız, perzentlerińiz hám sonday qásterlep, abaylap saqlawıńız kerek, tárbiya beriwińiz kerek, bilim beriwińiz kerek. Yaqshı, men bir jazıp keldim, onıń bárine toqtamayman, men jerge qoyaman, ózlerińiz oqıp ala beresizler. Bir kún urıs bolǵan úyde 40 kún bereket ketedi. Áne, sizlerdiń shańaraqlarıńızǵa tiyisli neler, naqıllar. Márt dúzer, námárt buzar. Ishlerińizdegi doslarıńız márt bolsa, bir-birińizdiń qátesin dúzeysiz. Eger námárt bolsa, birew-birewińizge gáp tasıp buzasız. Balanı jastan, hayaldı bastan. Jigitler, jigitler, balalardı jastan, qızlardı sizlerge de, kelinsheklerimizdi az-maz tártipke jaqınıraq, jańaǵı atıp ketip atqan jeri bolsa. Bala áziz, ádebi onnan áziz deydi. Ádebine itibar beriwimiz kerek. Az aytayın. Endi mine qalǵan naqıllardı men oqıyman, ózlerińiz oqıp alasızlar. Birtay meniń bir nem bar. Ne de bolsa sizlerdiń azǵantay waqtıńızdı alaman, ayttım. Mınalar. Mınalar oqıǵan jerler ǵoy. Endi sizlerdiń qollarıńızǵa berilgen qaǵazlar. Sizlerdiń qollarıńızǵa. Ruchka jetpey qaldı ma? Al, ne, awısıp qaldı ma? Awısıp qalǵan qaǵaz mende qala bersin. Jetti me? Endi mına qaǵazlardı men berip otırǵan sebebim, qasıńızdaǵı otırǵan qatalasıń menen oylasa otırıp, mına sózge tiyisli naqıldı jaz. San. Jazbay alsa, men qoyaman. San berip qoyıppan. Sanǵa tiyisli naqıldı jaz. Sannan keledi, sol keledi. Bir qatarın qasındaǵı bala jazsın, bir qatarın qız jazsın. Túsinikli me? Jaqsı. saqlań, Quda qálese, 10 jıldan keyin sorayman. Janımız aman. Mınanı hár beripshi. Birewine úyińizde jaqsı kórgen emes, tek hár bir Úyge barǵanda sorayman degen. Ya, soramayman. Ya, berip qoysın sózdi. Ay, sen nege qızara bermeydi? Sawatın buyırma da. Kim balaǵa jetpey qaldı? Nima qılıp jaqsılar sizler? Kim aldı? Aldı. Saǵan bermedim men. Sen 15 jıl bar. Almay, almay. Birinshi kúni ananı tarqatqandaǵı maqsetim, bárimińizdiń perzentlerińiz bar, úylerińizge aparıp, sol perzentlerińizge beriń. Usı ruchka uslaǵanday kásip iyeleri bolsın. Áwmin. Doktor ruchkanı uslaydı, muǵallim ruchkanı uslaydı, muǵallim ruchkanı uslaydı. Sol ruchka uslap jazatuǵın kásip iyeleri bolsın. Al, musabaǵamız tamam. Jazǵan jumbaqlarıńız esińizde, naqıllarıńız esińizde tursın. Endi qalǵan jaǵı shınıǵıw. Men boldı. Assalawma áleykum. Jumagúl apamız bolsa sabaq qılıp otırmayman. Sizler menen diydar kóriskenge quwanaman. Bunnan keyin hám kóriskeymen. Ishińizde muǵallimshilikke oqıǵanlar bar ma? Bar. Kim? Bar, bar. Siz, jáne kim? Bir óziń be? Kim bar? Turistsin. Biza turist ǵoy. Tárbiyashı. Tárbiyashı muǵallim ǵoy. Marwa, seni bilemen, dene tárbiya, ya? Awa, dene tárbiya. Dene tárbiya. Házir baqshadasań ǵoy, ya? Qalay eken? Qalay kelip atır ma? Meni qıynaytın edińiz ǵoy waqtında. Sol gezde meni qattı qıynaytın edińiz. Birew zalda júresiz, birew indemey qaytıp ketesiz. Sóytip, endi mine sol gezde qıynalǵan gezlerimde sizler bir jaǵınan alıp qoyadı. Sizler hám muǵallim bolasızlar. Kórgeysizler sizler hám. Jan-jaqtan qısım boladı muǵallimler. Sen hám neshe jıl islediń? Bir jıl islediń, ya? Awa. Jaǵılmay kettim ǵoy sodan keyin. 2 jıl boldı. Jańaǵı ólmeytin kásipler. Awa. Muǵallim kásip, vrachlar, qurılısshılar ólmeytin kásipler. Qaysı elge barsań, qaysı mámleketke barsań, báribir sizler jumıs taba alasız. Báribir ardaqlı jumıs taba alasız degen mánisi, taza júresiz. Miyiń sharshaǵanı menen fizikke qıynalmaysız. Siz sonda pensiyaǵa shıqqan gezde onday da awıra bermeysiz. Taza júrgennen keyin solay boladı. Hár kásiptiń ózine jarasa qıyınshılıǵı bar, azabı bar. Sol gezde men qıynalatın, bir sonda ekewińizge ǵana tásir etkende men qıynaldı dep aytaman. Basqalar tásir etpegende ya basqa. Maǵan qattı tásir etken bar, menimshe. Men islep atırǵan jerim qattı qıynap. Awa, kirip jıǵılıp qalsa da sen jaman bola bereseń. Sen baqshanıń ishine kirdi ma? Awa, boldı. Boldı, sen kete bereseń. Appaq bolsań hám sen qap-qara bolıp shıǵa bereseń. Sol kórip atırsız. Quwanıp tur, quwanaman bárińiz, quwanıp turman. Kelip turasız mekteplerge. Sizler mına hámmeńiz oqıp atırsız, hám jumıstasız, ya, kópshiligińiz. Kórip atırsız, ómirdiń qıyınshılıǵı, azabı kórip atırsız. Úyińizge asıǵıp, keshte entigip kelgen gezinde bir problemalar tayın turadı, tuwra ma? Táshwish turadı. Bári tayın turmaydı ǵoy, óziń kelip tayın bola alasań. Sol sonday qıyınshılıqlar bola beredi endi. Toqtap qalmaymız, alǵa basa beremiz. Sharshasań qaytadan dem alıp, qaytadan basa beremiz. Túsindik qoy, ya? Kórdik, mine, ómirdiń jolların kórip atırmız, bizdi de qıynap edińiz, aldımızǵa kelip atır. Burınnan soń. Otır, ey, otır. Otırıp alayın. Bul mama sap ketedi mına, sen kórseń mama sap ketedi. Ele sonda júrsiz be sen? Sen bular úndemeydi. Biraq joq bolıp ketedi. Joq. Izlegenmen paydası joq. Úndemey-aq qoya almasın. Bir jańaǵı jasırıp júre qoysın dep. Muǵallim shaqırıp atır ma bala? Jibere me? Sonday jaqsı tárepke ózgerip, úlken adam bolıwıńızdı tileymen. Bársheńizge tabıslar, bereket. Bunnan keyin jaqsı kúnlerge. Sol. Úlken oqıwlar oqıp atırǵanıńız bar ma? Sol gezde kóremiz. Barsań ba? Kórip otırsań ba, ya? Awa. 80 minutta otırsań, xabar beredi. Hámme bári elektron bolıp ketti, kamera qoyadı, maǵan. Kamera. Qıyınlasıp ketti, ya. Akcepciyadan ótseń, házir bizler hám ótip atırmız. Qıyın bolıp ketti, awa. Qıyınlasıp ketti, ańsat nárse bolıp qaldı. Oqıy almaǵanlarıńızdıń perzentlerińizge úlken oqıwlarǵa kiriw, yuridik jaqtan kúshli, bilimli prokuror bolıp ketiwin úlken tilekler bildiremen. Sizlerge mına ómir jolı deymiz ǵoy, sizlerdi ómir jolǵa shıǵarıp saldıq. Bunıń menen bizler sizlerdi umıttı degeni emes. Sizler báribir saǵınaman. Men búgin bir kórip turmın ǵoy sizlerdi. Jańa ǵana kórgen bolsam, ana klasslarda otırıp, bári kóz aldıma keldi. Sizler qanday bolıp otırar edińiz? Qaysıńız tártipsiz? Mına balamız bar edi. Bular ya zaldan bir shıǵar, ya awıldan bir shıǵar. Sonday edi, sonday erkelerimiz kóp edi. Biz ushın bári sizler erkesiz. Biz ushın bári sizler, bárińiz kishkentaysız, erkesiz. Qartaymaǵaysız, ilajı boyınsha. Jasarıp, aldımızda jasarıp, uzaq ómir súrip, úlken tabıslardıń jemisin jep,